Jang meih gorngv meih mv mbuox meih mbuox yie naaiv. Yie dorngx duqv niaa. Yie jiuv zinh. Daaih ninh mbuo gan yietc ziouv heuc mbuo oc, yie mbuo naaiv bung nyei mienh muoz hnangv nor zoux naaiv. Cuotv seix zinh nyeiav nor. Heuc wuonh ndau suiv oc. Naaiv Zuangx mienh horpc buang nzuonx daaih tengx meih heuc wuonh ndau suiv oc. Yie meih jiex mienh borqv jiex zaangc nyanc ziepc zaangv. Maaih leiz yaac zuqc, mbaac mbiauz yaac duqv, mv maaih zeqc mv maaih naanc oc. Laengz cekv oc. Naaiv yietc norm guoqv ih hnoi ninh loz-hnoi dorngc wuov, jienv faix ziangh hoc ndortv, jiex kaeqv deic-bung nor, mv dauh yienx jienv. Yienx jienv taux naaiv daaih. Yaac hnoi, ih hnoi mv dauh daaih yaac hnoi, yaac hnoi lorqc mingh wuov zorqv mbeix hopv. Yaac hnoi. Daaih se Janx-Kaeqv deic-bung mienh muoz oc. Taux naaiv deic-bung, ninh baac hnyouv ndaauv nyei, yie mbuo naaiv daaih fu'nyuonh domh nauz ninh heuc wuonh nor, ninh wuov deic-bung daaih taux naaiv daaih tengx ninh heuc wuonh oc. Taux naaiv yiem Oroville oc. Mv deix naaiv buangv mi'aqv. Wuonh ndoh suiv daaih taux naaiv buatc muoz-doic camv, mienh muoz-doic. Mangc jienv mbuo jiex loh, zoux dinh hnoi mbuo zouv bun mbuo nyanc loh naaiv. Ninh daaih go nyei daaih. Maaih kuv wuonh qiex buangh. Ninh dingc wuov Zong Guoqv daaih tengx naaiv fu'nyuonh heuc wuonh oc. Ninh daaih go yie mbuo mienh muoz-doic naaiv hnyouv ndaauv ndaauv aqv. Hnyouv ndaauv gorx. Tengx bieqc-ziouv heuc ninh wuonh. Naaiv meih yaac maaih fing, ninh mbuo wuov bieqc-ziouv maaih soqv aqv. Gorx meih yaac maaih mbaeqv houc maengc, ninh maaih fing diuv meih yaac maaih soqv nziex. Mv dauh naaiv se fingx Zeux nyei oc, Zeux Jiem Zoih, yiem Zong Guoqv Tien Baangh daaih oc. Naaiv se maaih Dangc fu'nyuonh oc, mbuo haaix dauh hiuv nyei fu'jueiv mbuo heuc Cengx Dorngh. Laengz zingh naaiv Oroville ziex norm mungv mbuo mienh muoz. Ih hnoi naaiv mbuo zoux gong hnoi daaih, yie liemh nyei ganh nyei fu'jueiv yaac mv haih daaih. Naaiv mangc mbuo naaiv mienh muoz zoux qaqv ndau wuov tengx yie mbenc nyanc mbenc hopv ziex diuc. Ih hnoi naaiv se zeiz yie cuotv seix hnoi, zien cuotv seix hnoi wuov zinh ndaangc wuov gih hoix hnyangx aqv, ndau wuov zih hlaax naaiv se hnyangx-daauh mv zeiz lorqc, wuov hlaax soux aqv. Zih hlaax 21 oc, ih hnoi mbuo mienh yie cuotv seix zeiv ziangh naaic ndorm wuov, mv gaengh lungh gaengh njang wuov cuotv aqv. Liuz hitv ninh hlo dienv daaih, bangc zingh gaengh nqoi. Liuz naaiv ih hnoi yie ziapc zaangv jiex mingh jiex daaih, guin mingh guin daaih, yie duqv 66 hnyangx. Mv baac yie zuqc se haiz hnangv jangx lunx nyei nor, mv baac mv nangc maaih qaqv mbuox dauh mbuox zingh. Mv baac laengz zingh mbuo ih hnoi daaih zuangx mienh dorh hauv-guaang daaih oc, dorh qaqv daaih, dorh dongh wuov mbuo henv wuov deix daaih bun yie. Ceix yie heuc liuz wuonh yie hnamv daaih naaiv mingh douc yie aengx mv ziangh lauh mv baac 10 hnyangx corc oix zuqc yie naaiv lungh ndiev buangh taux mbuo 20 hnyangx lauh haic daaih. Laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv. Nor wuov yie gorngv, yie mv gorngv mungv aqv. Nor wuov yiem naaiv Oroville mienh muoz, Stockton haaix ndau yaac zeiz, Sacramento haaix ndau yaac maaih nyei. Liuz yie gorngv nzengc mungv nor mbuo yietc zungv daaih naaiv tengx yie heuc wuonh ndoh suiz dorh hauv-guaang dorh zinh nyaanh daaih bun yie. Nor wuov zinh nyaanh daaih bun yie zoux fuqv-loqc. Mbuo teix ndoh suiz heuc wuonh, wuonh nzuonx houc sin, mbaeqv nzuonx houc maengc. Mbuo yietc zungv lomh nzoih maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Meih mbuo daaih ih hnoi nongc yietc ndorn baeqv nzuonx ziex baeqv ziex cin ziex waanc bun mbuo daaih se cing gitv nzuonx baengh orn, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc nziec sin. Liuz ih muonz mbuo mv dungx huaang oc, mbuo lomh nzoih yietc zungv yiem naaiv nor wuov mbuo yietc zungv duqv guangc gong daaih taux naaiv houc yie mi'aqv. Mbuo yietc zungv yiem taux hitv deix nor wuov, kaav muonz mingh orqc, mbuo ziangh hoc naaiv deix jaax dorngx, naaiv mbuo heuc ndongc haaix mbui yaac mv dorngc haaix dauh. Yiem taux lungh njang yaac mv benx hnyouv oc, laengz zingh. Yiem, nziex mbuo yiem mv duqv, yiem taux lungh njang, yiem taux njang norm hmuangx mbuo aengx hnangv mienh gorngv nor, zorqv ngongh deih nor haux mbuo wuonh daaih nyanc nzengc mingh maanc nzuonx yaac mv zaih. Mbuo naaiv ndau jorc laangz mienh, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Ndau wuov, ninh gorngv ih hnoi wuov 21 ninh cuotv seix wuov zien wuov, yie gaav dauh nor ziouc horpc nyei hnoi. Wuov borqv siouc nyuonh yaac zaangv oc. Cetv oc, cetv aac, jiem hnyangx aac, yangh bing aac, yangh doz nyei nyienh lauh ziouc naaic nyienh saeng nyienh lauh kuv zeiz oc, ziouc naamh nyauv cai juang nzoih liemh ei oc, mbenc ki laangz lauh yinh tei heuc lauh wuonh nor. Cetv nor, cetv aac, ziouc nyanc aac, baanh lui naaic, biouv zienh nyei singx oc, sai naaic nyanc daaih tei ziouc nyanc oc, biauv. Cietv zeiv betv naanc zunc cuotv nyei nyieqc oc, jaaix bung faix lorz tin win dongz lorz yoc. Cetv nor, cetv aac, zoih daaih weh benx ki naaic heuc wuonh nzuonx oc, daaih zouv zeiv lingh aac, zien yiem nzuonx oc, wuonh. Cetv nor, cetv aac, ong yaac naaic taaih zouv naaic, tei tim maengx aac, tim nzuonx siouc lorz baeqc nyeic lorz ninh ziepc dinc maiv lingh hungh aac, tim yietv yaac bouc lorz, baac bouc binc aac, saeng tim nyeic oc, nzangc. Cetv nor, aqv. Zaangc ziouc gorx yaac tim-baamh bouc lorz, tin cuotv siouc lorz nyuonh baengc zouv lorz ninh. Baamh wuov naaiv hungh fei yiem nzuonx nyei weic lorz, daaih jangx siou lorz duangh maanc buix o ciaux. Hungh fei faix fin nzenc siouv leiz lorz, baamh wuonh cien baeqv weic yaac leiz o sienx. Yangh bingh ginv song ziux sienh zaangc lorz, zornc zinh baeqv louc weic yaac hengx o longc. Cen o cen aqv, zoih tim aqv, yiem nyei aqv, buangh gitv nyei zuangx o, ziouv naaiv nyienz cing gitv naaiv kaeqv baengc o orn. Mbuoqc zaangc maiv zienh gong aqv, zienx buv youz lorz, nyienz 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 hei duqv nyienz o youz. Mbuoqc zaangc maiv Tin-Hungh aqv, ziouv nyanc gauh lorz, daaih yaac taux naaiv hiaangx aqv, nzuonx taux winh. Gorx gorx houc liuz ziouv yinh wuic lorz, jiex hlo zornc zinh baeqv louc lorz daaih. Laengz zingh yie ndau wuov maaih gorx hiuv gorx hiuv wuonv mbuo, ndau wuov laengz zingh mienh camv nyei ndau wuov baengh normh muangx gau mv maaih deix wuonh oc. Laengz zingh. O, wuonh zaang longx oc, zoih nyei mienh wuonh zaang maaih oc. Wuov, ceng jiex wuov ndiev maengx deix gorngv wuov gorx